เคกลับมากับ Hogwarts Legacy นะฮะโอเคคราวนี้เราต้องไปวางเมืองโตนไว้ตรงนั้นแล้วนี่คือเราต้องเดินอ้อมเราโดดไม่ได้ไง How's your gran doing, by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I'm the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the snitches. I hope so. Gran understands how important it is to protect those who need it. โอเคปลาป๊อปปี้เราจะได้แค่ไปเล่นเรื่องอื่นต่ออ๋อต้องปีนเอาเหรอห่างอะไรครับเนี่ยมาชื่อป๊อปปี้ปีนไหมปีนได้ไหมวาร์ปเอาก็ได้นะป๊อปปี้ทำไมไหวก็วาร์ปมาโอ้โหมันเป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ Say we know where the moonstone goes. โอเคเฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้น่ารักนะโอ้ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยน้องตัวสีฟ้าเฮ้ยเรามีหรือยังตัวสีฟ้า โอ้ยน้องเฮ้เดินไปแพทเทิร์น Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but two mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on Highwing or I'd never have spotted it. It was the night Well, the night I met Highwing, actually If you don't want to talk about it, we don't have to. I'd actually like you to know. About 5 years ago, Highwing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. ฮะจริงเหรอจริงเหรอเนี่ยเขาไม่บอกก็ไม่แปลก Merlin, I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. โหเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนี่สินะสิ่งที่ป๊อปปี้ทำให้รู้สึกป๊อปปี้เหนือบรรทุกFrom everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. What was it like growing up in a family of poachers? The thing I remember most was how much we moved around, always chasing the next big kill. It was chaotic and dangerous and nowhere a child should ever grow up. Do your parents know about the things you do now? Saving the dragon from the fighting ring, for instance. We don't speak, or rather, they don't speak to me. Last I heard, they were in Borneo trying to make their fortunes there. Acromantulas. However, I wouldn't be surprised if word has got back to them. Some days a part of me hopes that it has. Now that I'm older, I wish I could talk to them, get them to see sense. But
Sadly, I suspect that wouldn't do any good. We were around so many poachers in the tent. Were you not worried about being recognized? Poachers are nomadic, and most of the ones in the area aren't any I'd grown up with. That said, I suspect someone must have recognized me. That's how they got to Gran. เพราะอย่างนี้นี่เองก็เลยแบบว่ากว่าจะรู้ว่ามันเป็นคนจากที่ไหนก็เลยใช้เวลานานหน่อยแต่สุดท้ายก็รู้อยู่ดีโอเค I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. ดูจากสภาพ If you และ collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. เราแป๊บหนึ่งนะโอ้โหมาเก็บโอ้คุยต่ออีกเหรอคุยแป๊บ Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the Snidgets lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Agreed. I'm ready to leave if you are. โอ้มาส่งตรงนี้เลยเหรอโอเคเอาป๊อปปี้บ๊ายบายครับคืนนี้ฝันดีนะฮะโอ้โหเห็นอะไรเห็นแววมันคือเควสต่อไปเราต้องไปทำนะทุกคน Another adventure, are we? เควสสุดบาดตาบาดใจมากก็มาถึงแล้วอะสตาร์ตัดสินของเซฟแล้วว่าจะรอดหรือจะไม่รอดนะฮะหรือเปล่าใช่ตอนสุดท้ายยังเนี่ยมันยาวเหมือนกันนะเรื่องของเซฟเนี่ยนี่เทียบเคียงกับเนื้อเรื่องหลักเลยนะเนี่ยยาวมากน้องฟักทองคู่ใจของเราโอเค She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Turn me in. สรุปลุงมันคำสาปมันโดนคำสาปนี่หว่าไม่ได้โดนกระแทกไอเซฟอะโดนกระแทกโอ้ยไม่เสียใจก็บ้าแล้วโอ้ยชิบหายแล้วทำไงกันดีโอ้ย Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. โอ้ยคือไม่ดีคิดยากจังวะเอามาลองคุยกัน Don't ดู worry, ก็ได้ Sebastian. I shall speak with Ominous. Thank you. You're a good friend, truly. ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีเลยอย่างนี้ก็ No ไม่ใช่ matter เพื่อนที่ what ดี happens from here. I'm glad we met. รู้สึกตอนนี้เรารู้สึกผิดมากที่ Oh, แบบว่า Sebastian. พาเซฟมาถล่ำลึกเกินไปไง Ominous. What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. โอ้ยเชี่ยตรงนี้แหละนี่แหละที่รู้สึกว่ายากคือจับเราไปกับเซฟ2 คนได้ไหมรู้สึกตอนนี้แบบว่าเอากูไปด้วยเลยคือลากกูไปด้วยอะรู้สึกว่าแบบเราอะเป็นคนทำให้เซฟเป็นอย่างนี้คือรู้แหละว่าต่อให้เราไม่ทำว่าเซฟมันก็จะทำแต่ก็แบบว่ามันคือถ้ามันไม่มีกองหนุนนะมันอาจจะไปไม่หนักถึงขนาดเนี้ยแต่นี่คือแบบว่าเราเป็นกองหนุนหนึ่งเลยที่ทำให้เซฟมาถึงขนาดนี้ได้อะไปเอาตัวเราไปด้วยไป
We don't have a choice. You're right. You were right the entire time. I wish I hadn't been. If we do this, we may never see Sebastian again. คือมันยังถามซ้ำอีกอะว่าเราอะจะมอบตัวไหมแบบให้เซฟโดนจับไหมแกจะทำให้ฉันไขว้เขวทำไมอะแล้วถ้าสมมติว่าเซฟไม่โดนจับเซฟจะหายไหมอะถามจริงคือดูทรงสภาพอะแอนอะไม่หายจากคำสาปแน่ๆอะแล้วแกคิดว่าที่หมู่บ้านมันจะไม่มีใครรู้หรอว่าไอเด็กที่ชื่อเซบาสเตียนเนี่ยมันใช้คำสาปไม่ใช่คำสาปใช้อะไรนะคาถาต้องห้ามปะมันไม่มีตัวเลือกที่สามหรอจับฉันไปเถอะอย่างเงี้ยมาลองให้กับเซฟอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไปคุยกับเซฟมันจะมีโอกาสให้เลือกอีกไหมเพราะถ้าไปคุยกับเซฟเราเซฟจะเปลี่ยนใจแบบเซฟจะดีขึ้นบ้างไหมมาเราเลือกที่จะให้โอกาสอะ The more I think about it, what good will it do to turn him in? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. อันนี้คือเควสจบแค่นี้เหรอ อันนี้คือเราเลือกว่าปล่อยเซฟไปใช่ไหมโอเคครับเควสของเซฟไม่มีต่องั้นเราไปเควสของเนตตี้เลยก็ได้ What are you up to now? โอ้ทำไมถึงยังมีอาหารอยู่ ดึกขนาดนี้แล้วนะทุกคนแต่ทุกคนก็ไม่อยู่แล้วแสดงว่าไม่มีใครเก็บรอเนตตี้กันดีกว่า Some days are more difficult than others. โอ้ Natty, is everything all right? There are times when my father's absence drifts to the back of my mind, and I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matibeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't. เชี่ยโอเคกับอีกคนนึงกูคงมาเครียดคนนี้กลายเป็นว่าป๊อปปี้แม่งสบายสุดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent it. That is what my mother says. But he died protecting me. And I cannot help but feel guilty over that. I find myself reliving the moment more often than I would like. I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get them. Beginning with Harlow. Thank you for speaking with me. It was very helpful. หวังว่าเธอคงจะไม่ถูกความรู้สึกโกรธครอบงำนะเรามองว่าเธอคือเพื่อนคนหนึ่งที่ดีกับเรานะเราไม่อยากเสียเธอไปสวัสดีทุกคนโอ้ยเนาะทำไมวันนี้มันจะเป็นวันที่เครียดล่ะครับดูชมเทศกาลคริสต์มาสจันโลงใจแป๊บนึง Somebody help! I've been kidnapped! อะไรจู่ๆมาก็มีเรื่องกันเลยไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอคุยกับใครครับเนี่ยโอ้ Sir, are you all right? You seem to be in some distress. All right? Do I look all right? I've been kidnapped! How can you be kidnapped when you're right here? What sort of question is that? Of course I'm right here. I've more than one frame. Do you only have one home?
It's my other frame. It's been stolen. And by students, no less. They paid filthy thieves to steal my other frame. อ้าวแล้วคุณเห็นกรอบอีกอันหนึ่งของตัวเองไหมว่าอยู่บริเวณแถวไหนเนี่ยต้องเสียใจด้วยนะคะ อันนี้ก็โอ้โหตอบอันไหนก็รู้สึกไม่ดีเราควรถามเพิ่มแล้วไม่ควรตอบเลย Oh dear, that sounds awful. Well, awful is exactly what Astoria Cricket is. She's behind all of this. She and her friends were moaning about me of all the nerve. Then I heard her plot to enlist a gang of good-for-nothings to have me stolen from the Three Broomsticks. That's why my other frame hung. A hovel of a place, though I suppose one could do worse. I once knew a portrait who ended up in the Hog's Head. No one's heard from him since. Right. So, back to your frame. Ah, yes. There I was, powdering my wig, and the next thing I knew, I was being manhandled by rogues and carried off. As if I can afford not to be at my post. I do important work for the headmaster, and I need my other frame back at the Three Broomsticks. Just who is Astoria Cricket, and what would she want with your frame? She's a fourth-year troublemaker, that's who. She and her band of hoodlums discuss all sorts of misdeeds right under my nose, and then resent me for overhearing them. I can only assume they took my frame in some misguided attempt to punish me for doing my job. What do you mean you do important work for the headmaster? Let's just say I overhear quite a bit in Serona's fine establishment, and the headmaster likes to know all about it. He's come to count on me in this regard. Reminds me of my prefect days. พี่เฟกคืออะไรครับจิบหายเลยไม่รู้ขอโทษที่ไม่รู้นะทุกคน I don't suppose you have any idea where your stolen frame was taken. Can you see anything from it? I most certainly can. They brought me to a ruin of all places. Some crumbling atrocity surrounded by water from the sound of it. Oh, I do also recall seeing the coast on the way. แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันคือตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวลองหาให้นะครับ I could look into the matter for you. Oh, would you? How marvelous. Do it quickly though, won't you? The place they took me to is quite beneath me. เรื่องเยอะจังเลยคน Off นี้ you เนี่ย go then. หาให้อุ้ยไม่ไกล It's นี่ an ที่ไหนอ่ะ outrage. No one makes a fool of Ferdinand Octavius Pratt. ไหนใครที่เราต้องมาคุยด้วยสวัสดีครับ Astoria Cricket? That depends. Am I in trouble? Ferdinand Pratt thinks you should be. Says you stole his frame. I wouldn't call it stolen. Relocated's more like it. How do I put this nicely? Ferdinand Pratt is a postulant boil, and he's lucky I didn't have him sealed in a wall. ก็ผมจะรู้ไหมนะว่าเขาเป็นใครเนี่ยลองเห็นด้วยดูก่อน He truly is rather foul, isn't he? All he does is spy on students in here and report back to the headmaster. Sometimes, if there's nothing to report, he'll make it up. I spent 4 hours in detention last week, all because he told Black that I was planning to drain the lake, whatever that means. It was the last straw. He and his frame had to go. May I ask where you put him? Oh, I didn't put him anywhere. The frame is likely with the fine gents I paid to snatch it. They camp in a ruin by the coast. I just wanted it far enough away that I'd never have to think about Ferdinand Pratt ever again. You do know he's screaming in the library as we speak. Oh, for the love of Merlin. If you ask me, he's got nothing to scream about. I could have had him put in the Hog's Head. The pampered Pratt would have hated it. Grimy walls, smell of goats. And the patrons, they eat snooty princes like Ferdinand for dinner. But what's done is done. He isn't here anymore, and if I were you, I should enjoy it. Lovely chatting with you. โอ้เดี๋ยวนะ 3,000 เลยเหรอไกลนะเนี่ยโอ้ส่วนใหญ่มันอยู่เมืองใหม่หมดแล้วอุ้ยตรงนี้เราไปมาแล้วด้วยนะเฮ้ยอย่างอกนะถอยหลังก่อนอยู่ข้างบนนี้ You've made a mistake. เฮ้ต้องสู้เหรอแต่ได้ยินเสียงแล้วน่าจะเป็นไม่คนก็กอบบินอะเอ้าไม่ใช่แฮะ
ว่านี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอ้จำได้แล้วไปหนึ่งกัน We've made our money. Oh, Now let's baby. burn him and be done with it. เดี๋ยวนะมันนะยังYou're มั going to น regret that. It's done. You're the one who released us. To your knees. อย่าทำร้ายเราอย่าทำร้ายเรามีอยู่แค่นี้ You've I'll put made it a in. great mistake. You will pay for your อย่า deed. ยิงมันลูกเก่งมากนี่เราเคยมาทำเมอร์ลินตรงนี้นี่ไงทุกคนสร้างเมอร์ลินยังอยู่เลยไอ้ของเต็มแล้วเราจะต้องอยู่ข้างบนหรือข้างไม่ใช่ Revelio. เขาบอกว่ามีพวกหนองน้ำน่าเดี๋ยวนะโอ้ยนั่นไงเจอแล้วไหนเอ่ยต้องลงไปข้างล่างเหรอชื่อไหนอะเฮ้ยชอบกดไปโดนระหว่างตัว T กับตัว R ตลอดมันต้องมีทางลงอีกใช่ไหมที่เราไม่รู้อยู่ตรงไหนตรงนี้มันออกแล้วนะไม่น่าใช่แหละมันมีทางลงตรงไหนอีกอะมันต้องไปอ้อมที่ไหนเอ่ยมันมีทางอย่างนี้อยู่นี่หว่าในแมปเดี๋ยวนะแล้วมันต้องมีบันไดลงไปเหมือนที่เมื่อกี้มีบันไดเข้าใช่ไหมตรงไหนอะโอ้ยนี่ไงมีบันไดตรงนี้อะไรเอ่ยโอ้ขอบคุณครับยังจะมีโอกาสตาดีอีกนะIt's about time. It's a wonder there's anything left of me. แหมแค่นี้เอง Calm down. I'm here now. Calm down. Those buffoons outside have been talking about burning me. Me! If they weren't all sharing half a brain, they'd realize I'm worth more to them intact and at the 3 broomsticks. How is that? With everything I overhear, I'm a veritable trove of information. Now, don't just stand there. I need to be back by cocktail hour. The place will be like a funeral without me. ออกไปจากที่นี่คันแรกอันที่2คือพากลับไปที่ลานไม้กอด3อันไม่ใช่ทางเลือกดีเอาอันนี้ดีกว่า What if I don't want to return you to the 3 broomsticks? What on earth do you mean? ทำตามที่นางบอกมาเวลาหนูหมูแดนรู้สึกว่าคนเนี้ยถ้าดูจากที่แบบพูดมาทั้งหมดอะคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่มีปัญหาไม่มีอะไรก็คือจะต้องพากลับทันทีถ้าเผาทิ้งก็เผาอันนี้ไปมันก็ไม่น่ามีผลอะไรหรือเปล่าเขาก็กลับภาพเดิมได้ไหมแต่เราไม่รู้เซตติ้งกันไปที่ร้านหัวหมูก็ได้ What if I took you to the Hog's Head instead? I've heard such nice things. What a funny little joke. Now, the 3 broomsticks, please. Oh, they're bound to be missing me terribly. Be sure to carry me carefully, won't you? My pantaloons are already creased. อะไรของนาง Where เนี่ have ย you put me? It's pitch black in here. I shan't stand for this. เรื่องมากก็จับซะเลยมันมี2ที่เดี๋ยวนะไหนฮอกมีดใช่ไหมนำกรอบรูปไปไว้ที่ร้านหัวหมูกับนำกลับไปที่ร้านไม้กวาดลองกลับไปร้านหัวหมูดีกว่าลองไปเป็นคนดีดูเพราะว่าเราเป็นคนดีแล้วเราไม่ค่อยลุงตรงนี้สิมันต้องอยู่ตรงนี้สิแต่แบบเพื่อนแนะนำว่าให้เราไปที่ร้านไม้กวาดให้ได้แต่ก็นะดูจากที่คนที่บ่นเก่งขนาดนี้ต้องเจออย่างนี้แหละ What do we have here? A demiguise. What is the meaning of this? This isn't the 3 broomsticks. No, it's not. It's the Hog's Head. Did you fall into a cauldron of stupid potion? You've brought me to the wrong place. It's absolutely vile in here. มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะถ้าส้มนิดหน่อยลุงคิดเอง Oh, give it a chance. You might grow to like it. Please, you can't mean to leave me here. Please. Goodbye, Ferdinand. Enjoy your new home. ไม่ต้องเลย I normally toss the both of you out. I like the look of the fancy man.
target practice. Please, you can't use me as target practice anymore. เอากลับยังไงอะหรือบอกว่ามันจบแล้วโอ้มันจบเลยนี่หว่าเนี่ยดูคือเราเดาจากท่าทางเราก็น่าจะเป็นแบบพวกที่แบบขยักขยแยงง่ายอะไรเงี้ยก็เลยแบบนั่นแหละปะสักหน่อยเดี๋ยวก็ชินแต่ละ Oh, well, of course you keep it. ทำไมอากาศมันเย็นน่านอนอย่างนี้ โอเคทุกคนจำไอ้เควสดีพัซโซได้ไหมทุกคนที่เราต้องไปดันบล็อกมึกอะคือเราไปทำคนเดียวผ่านแหละแล้วก็ใช้เวลานานมากก็เลยแบบนี่คืออีกวันหนึ่งที่เราอัดเลย Did you นะทุก find คน the Hall of Herodiana? เกมาคุยกับนางก่อน Sophronia, I solved all the puzzles in the Hall of Herodiana. Incredible! Then you found Herodiana's outfit. May I see it? มีค่าใช้จ่ายนะ But not for free. That wasn't easy. Of course, I'd pay anything. Oh, how grand! You'll look as majestic as Herodiana herself, the greatest Depulso master of all time. You're my second favorite hero. เราได้อะไรอ่ะที่ค่าใช้จ่ายเพิ่มเนี่ยโอ้500โอเคข้อหาทำให้ยุ่งยากบางอาจทำพัซเซิลที่คนอ่อนแอเรื่องพัซเซิลต้องแก้ไขบางอาจโอเคไปเดี๋ยวไปอีกเควสหนึ่งต่อเลยมันมีเควสที่อยู่ตรงหมู่บ้านทางใต้เนี่ยทุกคนถึงเราจะไม่รู้ว่าเควสอะไรก็ตามไหนเอ่ยเควสของร้านค้าตลอดวันนี้ครับคุณเหนียว Oh, อุ้ย my poor boy. ทำไมเจ๊คนนี้เขาแซ่บล่ะอ๋อเป็นร้านเสื้อผ้าหรือเป Hello, ล่า madam. Is everything all right? I'm simply beside myself since Rococo ran away. He's my pet niffler. I'm sorry to hear that your pet is missing. Thank you. I appreciate your words. I mean, I've had him for years. He's lovely company. Whilst on our morning constitutional the other day, south of here, he and I stumbled upon Henrietta's hideaway. They say that Henrietta was a paranoid recluse, filled her castle with all manner of traps to keep thieves from pinching her valuables. As we drew near, the morning sun reflected off something in a window, and before I knew it, Rococo was off. I've been worried sick, but I'm not about to meddle with Merlin knows what's inside that house, or the ashwinders that are lurking about. Why did Henrietta feel the need to protect her house like she did? Henrietta was a baroness who married well, more than a few times. Her immense wealth drove her to a life of suspicion and isolation. The more wealth she amassed, the more paranoid she became of losing it. Hence the terrifying traps throughout the hideaway. Not even her family has been willing to deal with them to get to her fortune. Why don't you just get Rococo back yourself? Henrietta's hideaway is treacherous enough, but add ashwinders into the picture and, well, I love Rococo, but I love staying alive more. I'll keep an eye out for Rococo. Oh, that's terribly kind. But stay away from the hideaway. Far too dangerous. If someone does find him in the hideaway, they shall be well rewarded. Henrietta's treasures are theirs for the taking. She certainly won't mind now. What do you have for sale? มีอะไรขายไหมครับ What's brought you here today? โอ้โหเขียวขจีเลยเจ้าค่ะ That ขายของ hideaway นะ does sound intriguing. Perhaps I should investigate, for Rococo's sake. Can never have enough stock. That's what I say. โอ้โหแล้วมันก็ไปไกลทุกทีไปทำคราวหน้าได้ไหมงั้นไปรับตรงนี้ต่อเลยแล้วกันอะมันต้องลงล่างอีกเหรออุ้ยนี่ไงโอ้ในสุดก็เจอทางลงจะร้องไห้โอ้ปลดล็อกระดับ3ด้วยอะฉันรู้สึกว่าเกมกำลังกันแกล้งฉันเพราะเขารู้ใช่ไหมว่าฉันขี้เกียจเขารู้ว่าฉันแอบหนีไปเล่นเกมอื่นเยอะเฮ้ยสู้เหรอ
ต้องใช้เวทไฟหรือเปล่า เพราะว่ามันข้างบนอ่ะมันมีไอ้พวกที่ต้องใช้ไฟในการต่อสู้แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรชัดเจนครับมาคนฟิงโก้วันที่ 1ที่เราเห็นใครอยู่ข้างหลังแต่กว่าเราจะไปถึงได้การใช้ไฟสู้มันยากจริงๆนะทุกคนโอเคอย่ามีตัวอะไรออกมานะวันนี้เราใจเย็นเป็นพิเศษนะคะทุกคนใจเย็นตามสภาพอากาศ เอ้สู้แน่นอนมีถังไฟอย่างนี้แต่เราขอเก็บของก่อนได้ไหมอะมันไม่โดนเรียกไงลิงซะดีโอ้ยชิดมันมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยใครเขาอะไรกับเราเนี่ยใครอะใครอายุไม่จัดจับใช่ครับไอ้คนไม่ใช่เพื่อนเหรอไม่ใช่คนที่เราต้องช่วยเหรอตอนนี้ก็ได้มันคนมันแปลงอย่างนั้นได้ด้วยเฮ้ยอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยรู้ว่าคนแปลงเป็นถังระเบิดได้แบบพวกบอสอะอันนี้คือเป็นมินิบอสใช่ไหมทุกคนแต่มันไม่น่าจะแปลงได้ไม่มีอะไรแล้วน้องโอเคกำลังอึ้งกับมินิบอสอยู่อะนี้ล็อกเควสก็อยู่ในนี้เลยฉะนั้นปลดล็อกเควสก่อนแหมไม่ต้องปลดล็อก1ก็ได้เพราะทางเข้ามันก็ปลดล็อก3แล้วอะ คือเหมือนทำให้ดูปลดล็อก1ง่ายๆเข้ามาตั้งแต่แรกๆได้แต่ถึงทางเข้าปลดล็อก3นะอย่าลืมละที่ไหนอะเดี๋ยวนะไม่คือตัวไหนของแมปอะมันจะเป็นแย่งๆเข้ามาข้างๆเหมือนจะเป็นซากแม่น้ำไม่ใช่แบบซอกแม่น้ำเล็กๆน้อยๆ Might be interesting to see where this leads. โอ้โหไปก่อนหน้านั้นนะฮะเนี่ยยังออกไปข้างนอกใช่ไหมนี้โอ้ใช่จริงด้วยที่ไหนเอ่ยฉันไม่เคยมาตรงนี้เลยอะนี่มีอะไรอย่างนี้ด้วยดูจากเวลาแล้วเราคิดว่าเราควรพอแค่นี้ก่อนดีกว่ามันมีช็อตสวยๆไหมเนี่ยอยู่กับน้องป้ายน้องคนนี้ก็ได้ช่วยให้สุดดีช่างมันเถอะ โอเควันนี้ก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปนอนต่อดีกว่า